La mise en scène. I can't get you all that stuff, but I can give you all my love. 노르망디 꽝이라는 동네 친구 집에 놀러 갔는데 늦었어요. 진짜. 바이. 이전에 갔었던 카페에 가서 친구를 기다릴 겁니다. Ah oui aussi. Chine. Yes, c'est bon. Avec deux influenceuses. Elle a du potentiel. Du matin, c'est vrai qu'il remplace. C'est bien, mais franchement, c'est simple. Ah ouais? C'est bien. Comme ça, un peu. Ah, non, c'est. Ah ouais, même, d'accord. D'accord, j'ai. En fait, j'avais été surprise, en fait, tu m'en avais donné, j'avais pas fait gaffe, c'était même. Visage, bon, apparemment, du coup, C'est tout. visage, corps, main. Ah oui, c'est efficace. C'est peut-être que ça. C'est pratique pour eux, c'est tout d'un coup. Ah ouais, c'est marrant. C'est marrant. Ah oui, carrément. Ça, c'est le mien, ça, c'est celui-là. Ah, il y a du kimchi. Ça, ça, bon. Petit change de télé. Ouais. Ça m'a pas beaucoup le stress. Ça va, si ça, je pense avec eux. Oh. Ah, il y en a vraiment. Parti à 10h30. Le midi. C'est pas très bon, mais. De manger procès. Ouais, procès. Ah oui? Salé, épicé, je serais pas bon pour ça. C'est la faut pousser le coton. C'est pas fini. Tu veux pas être dedans? Non, non.
Allez. Silencieux, il n'y a pas peur, on est bien. C'est des films, la c'est bien. Ah oui, c'est les... Ah ouais, ouais. C'est propre, ça va. Ok. Ah oui. Il voit pas. Tu vois les graines. Ah oui, t'es bon. Vache. Oh. Ok. Ça c'est quoi? Du sucre. Ouais, c'est bon. Ah, c'est d'accord. Après, tu dois d'accord, la petite maquette, ok. Super. Ouais. Ah, c'était intéressant. Écoute bien, oui. Vous avez entendu. Sinon, on se voit. On entend pas. Si c'est pris, on continue à Ouais. On voit plus rien. C'est drôle. Anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, je sais pas, joyeux anniversaire. Bien, on a dit. La qualité de fruits évidemment, mais après ça n'empêche pas. Par contre, il faut c'est un peu dans plusieurs domaines. Bah, en fait, je connais que 3 champignons, mais j'ai Ah, lesquels chanterelle, girole, c'est comme ça. Girole. Ouais, girole. Ah ouais. Je crois une nourrice, quoi. Ah ouais, qu'est-ce que c'est cher, champignon c'est cher, hein. Très cher. Il y a que le champignon baril, c'est ça, qui est accessible, voilà. Mais C'est comme les chanterelles. même l'automne, ça va être magnifique. Ouais, j'étais là, dans cette période. Ouais, j'ai pas eu ces animaux-là. Ah. J'ai cherché, mais... Oh. Magnifique. Voilà l'odeur de la campagne. C'est pas c'est quand hein. Il veut pas venir. Oh. Ah, c'est pas les coques. C'est quand même bien surpris. Oh, quelle tristesse! Je pensais avoir quand même quelques fleurs. Là, c'était aux quoi. Ouais. Mince.